Evet arkadaşlar, yol boyu gidiyoruz. Bakın, bunlar ilaç poşetlerimiz. Orada var arada. Aynı şekilde yolda, karşıda, her yerde bakın. Gördüğünüz gibi. Biz aslında kendi ellerimizle doğayı mahvediyoruz. Böyle güzel bir yolumuzu, yeşillik içindeki yolumuzu hem pis gösteriyoruz. Şimdi bu ilaç kutularının ne zararları var? Doğaya en büyük zararı bunların var. Biz şişeleri sağa sola böyle attığımız zaman hayvanlar bunun içine birikmiş olan suyu içiyorlar ve ölüyorlar. Tabi bunun içinde ve etrafındaki otlar da bundan su ile aldıkları zaman hayvanlar otomatikman ölüyor. Birçok böceğin ölümü, her doğadaki canlının ölümü bir başkasının çoğalmasına sebep olur. Ve bundan dolayı sürekli biyolojik bir mücadeleye gireriz. Yani bu kısaca bizim zararımıza, çiftçinin zararına. Çiftçiliğimiz ölmedi. Sadece bilinçsizce yapılıyor.